Di dunia luar Roma-Romannya lagi pada mau perang. Iya. Di India sama Pakistan di perbatasan udah pada siap-siap. Tuh coba itu. Terus di Ukraina sama Rusia belum kelar-kelar juga sampai ginari. Iya, yang ono nyerang ono, yang ini nyerang ono. Iya, apalagi sekarang senjata pada canggih-canggih, kagak kudu berhadapan, dia pakai drone meleduk. Coba itu kan jadi minginan serem banget romannya. Iya, ongkoh namanya Palestina sama Israel mah dari dulu dah. Iya, udah kagak aneh kita. Iya, yang lebih aneh lagi mah di negeri Konaha. Orang-orang mah lagi pada perang, lagi pada sibuk perang. Lah dia mah masih ngurusin ijazah aja, ijazah palsu. Gua mau jadi heran dah ah. Ah. Au, pok pok pok.